Assalamu alaikum, beggúnore estokbal gorá zar JBR Ekuce TV r moiddé. Aziyar hóbor óiye dé Iran ar Hizbullaye beca beci boyaboho hámla goijjé Israilor moiddé. Tóile Hizbullah hoódde híbaye ar embush boiyóre yó beci zaga ókkolor mazé agat goijjé ar dase hóti goijjé. Tóile Hizbullah hoódde híbaye arekkán jinis hóti goijjé dé, zibá niki ground satellite asé Israilor bútore, e satellite híbare dóngco gorí félaiye. Tóile íba dóngco gorónor zoriya Israilolla bóliyore beci muckil ói giyói hóbor faite, ar Israilor moiddé dase ze honó uggúa mizail maille zibá niki age alert zair ói zaitói, age mani úciyari gorí dito, siren bazito, híba ar no baze. Tóile dase direct Israile Irane zin mare ar dase Hizbullah maille ar héçe honó siren no bazibo, honó dase siren mani kessú hóbor no hoibo. Tarfor dase direct nizamor mazé ere foribói. Tói héilla foronor mazé manúic ókkol beca beci hótahóti óiye bóliyore hóbor ókkol faa giyé. Ar Irane aziya foijjonto 28cán foijjonto Israil, Amerikar ar Israilor MQ-9 ziín niki drone ókkol asé, million million tiañr dase jinis, híinore dase Irane intercept gorí faijjé bóliyore, bubasito hóti gorí faijjé bóliyore mani dabi gorér. Kintu Iran dase Amerikaye 11wán dase drone háraiye bóliyore hoór. Kintu Irane híinor fottíwan 28cán dase drone or fottíkka dase document, fottíkkanor dase héndilla forman Irane raikké bóliyore mani hóbor mutafek zanai giyé. Tóile arekkán hóbor óiye dé, Cainar ekkán zaáz, ze zaáz niki fanir uore dase super computer, fanir uore super computer. Toi héndilla ekkán zaáz, hé zaáz híanore, hían dase Oman sagoror mazé dase mani foóñssi buli hoódde fúna zar. Tóile híane 6000 óite 8000 kilomitar bútore ze honó ekkán laráir gotire ar dase hontú aiyér no aiyér, ar dase laráir dóron ki, honnán mazé dase target, fottíkka jinícore dase ki nam buli hoó, tará dase cónakto gorí fare bóliyore, buzí fare bóliyore, agori buzí fare de yíanore dase kómota asé bóle. Tóile jiníc yíane dase Iranore mani héndilla notun tottó dibolla bóliyore, gurinda tottó dibolla bóliyore dase jiníc yían giyé, héen hoiyóre dase buzer, dase bicécoggo ókkole. Tóile Irane dase cúdu Israilor mazé maijjé de héen no, gotailla Saudi Arobor mazé yó, ar dase Omanor mazé yó dase beca beci hámela ókkol goijjé. Saudi Arobor mazé beci zaga ókkolor mazé dase héndilla hótahóti goijjé bóliyore, ar Bahrainor mazé hótahóti goijjé bóliyore hóbor ókkol faa giyé. Arekkán beci mozar hóbor óiye dé, Raciyaye ekkán hóbor hoiyé dé, ehón ziín niki Iranor moiddé zuddó ónor zoriya Irane Hormuz pronali sagor bondó gorí diyé, tel solasol bondó gorí diyé, tel zawa bondó gorí diyé, tóile dase 120 tiañ foijjonto dholar ói giyói telor ek berel tel, tóile dase duniyair mazé dase telor cóngkot ói giyói, manúic dase soli no farer, tóile Yurop mazé tel nái. Tóile híyan zettún óiye, tóile Raciyaye ekkán hotá hoiyé háliya, hoóde tel tuáñra zaráttun tel lager, Yurop añáttu loi zai faribá, aññí tel diyúm, kintu añáttu diyan cotto asé. Ekkán óiye dé, tuáñra añáre honó ekkán bazá di no faribá, yían no goríba, fola, Yukraine no maijjó, uán no goijjó, eén no goijjó, héndilla honó ekkán bazá di no faribá, honó ekkán añáre héndilla hoói no faribá, ar ek dinolla, dui dinolla tuáñra tel loi no faribá. Tel zodi loódde óile añáttu, tuáñrattu dase ki nam hoilé bosórke bosór loó foribó, tuáñrattu dase héndilla cukti gorá foribó bóliyore Raciyaye hoiyé. Tóile hotá yían hoónor zoriya dase Amerikattú dase mani gola fúai giyói. Tóile tattú dase ehón ki goríbo? Toi dase te hoódde añára olfo dinor moiddé larái bondó gorí félaiyum. Añára dase larái bondó goríbolla ham solair. Tóile añára dase ziín niki añárar dase target accíl, añárar target mani furafuri ói giyói, mani hañsá hañsí aiccé, añára dase larái bondó goríbolla buli kucíc gorír. Héen hoiyóre dase mani Donald Trumpe elan goijjé dé dahá giyé. Tóile Irane gotá háilla arekkán hotá hoiyé, Irane hoódde tuáñra zodi mani Amerikar ze honó dece, Amerikar zodi ziín niki embassy asé, embassy re zodi tuáñra nelai dódde óile, tuáñrar mani tel besibálla bóliyore Hormuz pronali kúli diya zaibo, héen hoiyóre dase Irane ofar ekkán diyé. Toi héndilla cótti ki honó dase decóttu asé, mani Iranor dase Amerikar eilla embassy re nelai dibolla bóliyore héndilla de holi za honikka aijjó toiyar gorí no fare. Tobu Irane dase hotá yían hoói raikké. Toi larái yián bondó goríbolla buli dase Amerikaye dase bout dhoilla kucíc gorér, bout dhoillattú dase bout zonor dase héndilla ki ókkol dórer, hóbor ókkol fathár. Tóile ehón Frans, Caina, Raciar iyót asé, ki nam hoilé hotá yián hoiyé larái bondó goríbolla buliyóre. Tóile larái bondó zodi goittó saá de óile larái bondó goríbar age Amerikattú arek hoekkán ziníc asé goríbolla buliyóre. Tóile zibá niki ehón Supreme Leader Ayatollah Khameneir fua de asé Mustafa Khamenei uiththé, híbaré de asé ehón Amerikar fosónto no, ar de asé Israiloró fosónto no. Tóile tará de asé larái bondó goríbar age tará tinnúa manúic de asé céc goríbolla buliyóre sar. Uggúa óiye de Ayatollah Khameneir fua Mustafa Khamenei. Ar uggúa óiye de zuddó fotirokká montiri zibá asé, híba, ar uggúa óiye de speaker zibá niki Galibaf, Muhammad Galibaf hoó de híba. Tóile e tiní zonoré de asé Amerikattú céc goríyoré zuddó bondó goríbolla buliyóre niyot. Tarár de asé agottú ziín niki itaráre céc goijjé, Ayatollah Khamenei tarár moto, itaráre yó de asé éilla céc gorí dóre larái bondó goríbolla buliyóre tará mani cesta gorér buli hoó de hóbor mutabek zana giyé. Tóile areggwá óiye de gotó hailla, yá de asé Turkir modde Irane uggúa de asé mizail maijjé buli hoiyóre dabi goijjé, ó de Irane híba, yá, Turkiye íba de asé mizail íbaré de asé intercept gorí felaiyé. Tóile híba hontú aiccé de asé tará yián ki gorí no farer, tóile tará Urdugan loi de asé, Iranor raza loi de asé tará hotábattá hoiyé, tóile tará yiánor todonto goríbolla buliyóre dini faáñttu uggúa de asé uggúa guruf bañdíyoré todonto goríbo buli hoór. Tóile éilla notún hóbor ókkol faibolla buliyóre onorá subscribe goríyoré face táikkon. Assalamu alaikum.